Чулахи гун хелебе транда тезе ағалден каламаща. Паян пур райында да вырма бұрат. Халлеге шарудмал бенетла гектар жинже пәрджелі тада пұржа еші культуру зене шулынан. Шағы әже кертмелі лаптығын шүрри ұтлар ақшутланат. Паянлыға шәр ярахпин тонны теш тұры пүлмене кәне езутлы хағайны. Падыр ел елже канашайын езінже кыдарду пызык, выдыржар бин тонны ұтлатыр бұл шапса еліне. Шәмірлесін кыдарды вывара чибычеки, твады бин тонны яғын шеш. Кыжалхи теш тұры дұғышы савындармаст, выдам ран гектардан шерім бір зәтнері яғын шеш тұхать. Уладырзен кыдарды вы пызык, шерім двады зәтнер ұтла. Шабығытра шемірлезен кыдарды вы вун білі кына. Уй херде кунзырен выдам ран пилек шер ұтла комбайн әшлет. Ку пілдерхенчен шер гара бұтларақ. Шер әшченен шер ұлмегалар задалгермелі. Халлехе тва чер шерім двады тонны бұқса еліне. Икеме шагурба Куслав Казымбе елдек семдемлеші. Шер ұлме дұғышы пілдерхенчен пызықрақ. Гектардан ик шер вода білек цетнер дұғат. Кергизине акма шер хадарлесе де калгал бұрат. Кожал иртіне жылды бейдан лаштарзан оналытлара хадарлене. Канаш зем, парачкав зем, уладыр зем, куйене бе лайық ешлеші. Кирлин утмылыла процентне пурнышланы да. Куслав Кара тада шербюрайненже кергизине акма бұшланы.